Dans l'étroite mansarde où glisse un jour douteux, la femme et le mari se querellaient tous deux. Il avait, le matin, dormi, cuvant l'ivresse, s'éveillant brutal, mécontent, sans caresse, le regard terne encore, et le geste alourdi, quand l'honnête ouvrier se repose à midi. Il avait faim, sa femme avait oublié l'heure. Tout n'était que désordre aussi dans sa demeure. Et le coupable, usant d'un stupide détour, s'empresse d'accuser pour s'absoudre à son tour. Qu'as-tu fait? D'où viens-tu? Je soupçonne une femme qui sort et toujours m'abandonne. J'ai cherché du travail, car tandis que tu bois, il faut du pain pour vivre, et s'il gèle du bois, je fais ce que je veux, donc je ferai de même. J'aime ce qui me plaît, moi, j'aimerais qu'il m'aime. Misérable! Et soudain des injures, des cris, tout ce que la misère inspire au cœur aigri, avec des mots affreux, mille blessures vives, les regrets du passé, les mornes perspectives. Et l'amour souvenir d'un grand bonheur détruit. Mais l'homme tout à coup, à quoi bon tout ce bruit? Tous les jours cette dispute nouvelle, et c'est par trop souvent me rompre la cervelle. Beau ménage vraiment que le nôtre après tout. Je prends à vivre ainsi l'existence en dégoût. Rien ne m'attire plus dans cette chambre sombre, où la chance est mauvaise, où des malheurs sans nombre m'ont accablé. La femme aussitôt, je t'entends, eh bien, séparons-nous. D'ailleurs, voilà longtemps que nous nous menaçons. En conscience, j'ai déjà trop tardé. J'ai eu trop de patience, une vie impossible, un martyr, un enfer. Va-t'en donc, dit la femme ayant assez souffert. Garde ta liberté, moi, je reprends la mienne. C'est assez travaillé pour toi, quoi qu'il advienne. J'ai mes yeux, j'ai mes doigts, je saurai me nourrir. Va loin au cabaret, va au loin où le vin te porte. Et je ne t'ouvrirai plus, ivrogne, cette porte. Soit, mais supposes-tu que je vais te laisser les meubles, les effets, le peu qui nous reste, en portant comme un gueux ma casquette et ma veste? De tout ce que je vois, il me faut la moitié. Partageons. C'est mon bien, ton bien. Quelle pitié! Qui de nous pour l'avoir montrera plus de courage? Au pauvre mobilier que j'ai cru mon ouvrage. N'importe, je consens encore à partager. Je ne veux rien de toi qui me soit étranger. Les voilà, prenant les meubles, la vaisselle, examinant, pesant, sur le front l'eau ruisselle. La fièvre du départ a saisi le mari, muet, impatient et sans rien d'attendri. Ouvrant chaque tiroir, bousculant chaque siège, il presse ce travail impur et sacrilège. Tiens ceci, toi cela, moi ce verre, toi l'autre, ce flambeau, cédera chacun le nôtre. Tout est bouleversé dans le triste taudis, où leur amour peut-être eût fait un paradis. Et tous deux, consommés en s'arrachant leurs biens, se divorcent du peuple où la loi n'est plus rien. Le partage, touchant à sa fin, la journée froide et grise attristant cette tâche obstinée, quand soudain l'ouvrier au fond d'un placard, sur une planche haute, aperçoit à l'écart un vieux paquet noué qu'il ouvre et qu'il déploie. Qu'est-ce ceci? Du linge qu'on oublie, voyons, des vêtements, une robe, un bonnet. Les regards se rencontrent, et chacun reconnaît intact et dormant sous l'oubli des années d'une enfant qui n'est plus, les reliques fanées. Ils s'arrêtent tous deux, interdits et sans voix, leur cœur est traversé d'un éclair d'autrefois. Leur fille, en un instant, revit là tout entière dans sa première robe, hélas, et sa dernière. C'est moi, c'est à moi, c'est mon bien, dit l'homme en la pressant. Non, tu ne l'auras pas, dit-elle en pâlissant, c'est moi qui l'ai faite et puis qui l'ai brodée, et tu peux tout garder, laisse-moi seulement pour l'embrasser toujours, ce petit vêtement. Cher amour, pourquoi Dieu l'a-t-elle rappelée depuis 3 ans tantôt qu'elle s'en est allée, si bonne et si gentille? Ah, depuis son départ, tout a changé pour moi. Maintenant, c'est trop tard. Et d'un pas chancelant, elle prit en silence les objets qu'il lâcha sans faire résistance, et comme ils étaient, d'abord, sombres, elle enveloppa les vêtements de mort en murmurant tout bas, « Non, non, c'est trop d'injures, tu te montres trop tard. » Trop tard, en es-tu sûr? Dit l'homme en éclatant. Et puisque notre enfant est revenu pour nous parler encore, à nous défendre de partager la robe où nous l'avons connue, veux-tu me pardonner? Je ne peux plus partir. Il s'assit, de ses yeux coulait le repentir. Elle court à lui. Tu pleures? Ta main tremble?
et tous deux sanglotant dirent: restons ensemble.